Aiv laug tuaj pab hluas nkauj teb. Cov no mas ua teb mas ntuj, lawv hais tias vov tsi ne. Tej tug nkauj nkauj no yog tsis yuav ces tas aiv laug. Saib koj tus nus puas tag tsis kheev pom li nws ua tsi. Ua khu los qhia neb zos ntawd qhia twg? Qhia Phoob Xas Lis los. Qhia nim xaj nkaus na. Luav luav luav. Aiv laug yog ib tug neeg ua teb keej. Nws pej xeem, nws pej xeem ua teb keej. Pej xeem ua teb los phaj lawm thiab. Pej xeem Vib Xas ua teb keej thib ib loo. Phaj lawm thiab. Ua tau noj nyob nyob. Kuv yog mas. Xab, koj puas txaus siab yuav Aiv Laug? Koj puas txaus siab yuav Aiv Laug na? Txaus koj. Aiv Laug mas yeej hais ncaj, Aiv Laug yog ib tug yawg nraug os. Ha? Ua cas? Qhia kiag mas. Kuv mas tej zaum los. Ha? Kuv tsis muaj tsis ua na. Txawm xav ua nraug laus me ntsis rau yam Xab hais, Xab nyiam cov nraug laus. Ua nraug laus kom yus rog me ntsis rau, kom tau cov saw kub daj rhuv. Xav tias dab tsi loj no lub xov tooj rau hauv na. Lauj, puas sab thiab? Muaj ib li. Muaj ib li. Tsis qab hais lo lus Suav ces sab no hais cas. Sab heev. Cas, qhov niag puas luj no. Zoo no, tab tom loj no. Nyab tau ib ob hlis no peb tau noj. Xav koj muaj tsawg xyoo mas Xav? 15 xyoo xwb na. Ab tiag li lauj. Cov kawg pis daig lawm. Xoo phas xib. Kaub pis. 2003 na. Kuv xyoo 2003 os no, kuv tseem muaj 15 xyoo xwb. Nej ntsia kuv laus kuv tsis xav pw cev, ib hnub no ua hav xav pw cev xwb. Ho tag kuv dim plaws ho ua hav mas tshaj no eb suav xwb. Koj pom mas ntshe koj ntog xyoo tag tej. Twb tsis tias nees ej no thiab das las. Das las Thaib xwb. Thaib xwb. sim no mas tau yuav ua Das Las Thaib los ua teb xwb na, ces xav ua hnub thaum twg tau nyob khoob. Tej tus nkauj no ua teb keej no, tos lawv hais tias pes xeem ua teb no yeej thaj. Ub, rau siab ntsia tshuav ntau kawg na. Kaum moos 30 a. Es ntawd tsis lab qaub noj. Ub, noj, noj kom tau mas xav ua qaub noj, twb nrog mas xav ua teb. Tsis muaj mas xav yom. Noj mas xav pluas mov ib teg seb puas qab, yog qab mas yuav. Qhaj lawm yom. Yog tias muaj siab tiag mas xav yom. Yog tias ab laug tseem pab hauj lwm ces thim tau tias ab laug lam tuaj. Li xwb koj hais kom Pov ua ib hnub, tag kis koj mam ua ib hnub, Pov so ib hnub kiag xwb. Pov, hnub no kuv muaj hauj lwm me ntsis pais npug niam. No. 11 moos 30, tsis, 10 moos 30. Koj hu rau Pov tias Pov, hnub no koj ua ib hnub, tag kis mam ua ib hnub. Pab hauj lwm me ntsis lawm. Kwv tij ces sib pab na. Thaum mas kwv tij kwv tij. Rau tim no mas lawm no mas thiaj tuag. Kuv tias no koj tsis muaj hauj lwm mas tsis dej. Tsis muaj ces koj, hnub no koj ua hnub tag kis kuv ua hnub kiag yom. Kuv muaj hauj lwm no ne, ces kuv tsis tha nco ne. Kuv muaj hauj lwm no kuv tsis tha nco ces hnub no koj ua hnub tag kis kuv mam ua hnub kiag. Npua niam, npua niam. Peb txoj hauj lwm yooj yim. Tej xov tooj no tsis thaij yuav los dab tsi. Pais noj su tas na, saib muaj teb qhov twg ua ces rov qab pais ua dua. No los yeej tsis muaj hauj lwm lawm. Tsis tawm tas ces tshuav tsis thiab. Txhob nej ces khaub ncaws puas tau ntxuag. Kuv cov khaub ncaws kuv twb tsis ntxuag, rau kuv tsuj xwb. Seb puas kom kuv tsuj xwb. No mas kho siab kawg. Tshav kub kho siab zim xwb. Xav koj sab ces muab kuv luaj. Hais tsis twb yuav nto mas. Ces noj su tas peb pais ua yom. Los pais li tiag coj siab cav ne, ya xwb ne. Muaj nrhiav teb, muaj nrhiav, muaj neeg muaj teb. Kuv mas kuv xav tuaj nrhiav neeg seb puas muaj teb ua, ua pub xwb na. Pw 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 es dab ntse tas li. Koj tsis paub nag hmo kuv nrog Nkauj Tuav ncuav ib hnub sab tiag. Cas na, koj tsis ntseeg os. Tsis muaj, koj saib, txog tas hais, tub es koj mus thauj nplej tim no zos na. Tub thauj nplej tim no. Peb fij, pas txog xim tas, xim tas mas tsau, mas tsau tas mas cub, cub los, cub tas ces mas tuav.